Tabi peninga nyadi selamat betemu baru au selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke tengah hari tu. Au ka penda pisit meh tu ngenatai kediri sehari tu laban internet aku ditu nyau kira udah tau meh nya dikena nyadi mujur ga taja pan bisi lubah mimit lebuh maya aku ke upload iya tadi tang ulih kena lah nganti ni maya iya ke nyau pulai manah nal uhh nya. Baru nyamai agi kitai bejarit becherita tang taja ke nya ulih tu. Kira ulih meh semina bisi lubah mimit aku enda nemu nama kebuah iya enda ngelaju baka ke ngelama tu deh. Bisi lubah engka bisi utai ke empai nyengala betul kini tang nadai ngawa aku terus ka merindang kitai munyi utai ke udah disebut. Aku pagi tadi nyadi sekali tu penatai aku ka nampung ke kita cherita chat ba tusun ketujuh. Nyadi tusun keenam peninga cherita chat tu dileka ka aku naka bala sida tuai rumah jenging iya ke bepantap ngelaban munsuh puting mekili baru udah badu sida iya ba munsuh baru udah ambih. Nyadi orang ke bepantap puting mekulu lama udah nuduk kediri kenu ko cherita dugau-dugau nganti ari ketawas. Nyadi iya ke pantap puting mekulu nya tadi kitai nemu iya nya achat nya. Nyadi achat tu enda iya ngangau ke bala sida iya ke bepantap ngelaban munsuh putih mekili laban achat tu ngira sida nyin agi lelak. Awak ke sida iya udah tembu semua utai ke kereja munsuh udah ambih awak ke ngenatai kediri kitu ke lagi pia deka runding tudah achat. Tang runding achat baka nya nyadi bala sida tuai rumah jenging sida bangkung sida bandang tabuh kenu ko cherita iya ke puting mekili enta deh nyau tawas ga hari enda ga sida iya angkat angka nya agi. Berasai lelak taja pan enda mayuh munsuh iya ke udah belaban enggau sida kurang kurang mayuh tang engka sida bisi penangi kini laban enti sida tetap bejalai ngagai orang ke siko aja puting mekulu ke peda sida nya enti nya tetap munsuh tau ke nya ukai orang ke. Sepenemu enggau sida ngemai sida bepantap. Enda entu nyamai sida iya laban nya. Aa nya kebuah sida enda entu ka mansang kin ga bela bantang enti baka nya. Nya. Kenu ko. Nyo nama leka kitai dulu bala sida tuai rumah jenging iya ke agi duduk udah badu bepantap puting mekili. Diatu kitai nyau ngenang achat. Iya ke baru udah lama iya ukai te baru udah udah ngalah ke munsuh nyuka ari sekayu rumah nya laban aja enggau apai migul enti nitih ke iya laban niki udah ke ngerumpang kuta tadi orang ke begau orang ke ari puting mekili mayuh ngesah kulu ke iya kenu ko nya ambih magang laban seduai apai migul. Nyadi achat tu tadi. Laban iya ke kelalu lama nganti bala tuai rumah jenging nya ke mansang ngagai iya kia deh. Udah nya lalu enda enda lah tat ke perut tudah achat nya tadi. Kenu ko engka nyekap ira. Iya pan lalu nurun ke tanah bira. Kenu ko cherita nya, nyadi Achat tu bira lama diri. Udah iya bira tadi nurun. Ari puting Mekulu. Enda niki ari puting Mekulu nya iya. Tak bejalai iya nengah tengah laman lalu niki udah tama ngagai kuta nya lalu tama niki ngan tangga puting Mekile. Kenu ko laban kuta enda sigi nadai orang agi deh udah mati. Tang iya enda ga niki nengah tengah nya. Lalu bedarat iya ngagai puting Mekile niki ngan tangga ari ili nyen sekali. Rengka tudah chat deh nya. Nyadi iya macha tak nyungah ba pala tangga puting mekili. Dia meh bala sida tuai rumah jenging iya ke agi duduk mekili entadi lalu tekenyit. Kumbai sida iya munsuh. Agi bisi deh. Alu engkat magang sida iya. Kenu ko cherita, meda sida iya engkat magang achat pan terus niki. Sekali udah besedia meh sida iya ka ngelaban orang ke niki kumbai munsuh. Nemu nya achat. Nyo nama deh. Tuai rumah jenging lalu bejaku, Apo achat. Pia deh ko. Tuai rumah jenging. Nasib amat ga dek nemu nitih ke kami kitu. Neh. Nadai ngawa iya dek nitih maya tu udah ambih munsuh mati. Nyadi enggai ke dek enda ngemai pala. Nyadi bela datai ditu bela mumpung kediri peda pemayuh nya udah mati laban bala kitai. Nyadi puting Makulu nyin bisi meh bangkai munsuh betegaring da peda ari tu ji perati ke deh. Tang nya enda temu sapa orang ke nyerang nya laban siko aja ke peda tadi nya nyu nadai agi kini enda orang nya pia ko. Tuai Rumah Jenging. Nyadi kenu ko cherita, Achat enda becherita enda madah ke sida iya nya tadi delaban seduai Apai Migul. Tak semina nitih utai ke disebut sida Tuai Rumah Jenging. Kenu ko iya, nyadi meda baka nya Tuai Rumah Jenging lalu ngemai sida iya bepumpung kepala. Munsuh ke bisi dia. Ngambi ke bela bisi ngemai meh pia deh ko. Nyadi bepumpung kepala meh semua sida iya. Kenu ko cherita kira bisi menua igi udah dipumpung tudah Achat pala. Achat lalu nyebut chukup ngaku tu enda ibuh mayuh. Laban keterubah iya. Enggau ngayau ngai nyadi ngemai mayuh pama bisi ke tanda bisi da peda ga. Pia deh ko tudah chat bejako enggau sida dia. Nai lapa deh chat kada pala nya mayuh nadai nya alah bai bala kami aja bela ngemai. Ngambi ke bisi dikenang. Dudi hari pegila lusa, ni nemu nurun ngayau kediri kitai ila nadai bulih utai. Tu pamam bisi dikenang, bisi dikingat, bisi dibantai ke maya ke begawai dipeda orang maya ke datai. Pia deh ko tuai rumah jenging bejako enggau Achat. Laban dikira enti Achat nya ngayau ila kada ke bisi bulih deh. Kasih tuai rumah jenging enggai kia malu deh. Ari nya ngasuh bela ngemai naka ulih tang achat kenu ku cherita enda entu amu kepala nya dua igi chukup. Nyadi orang bukai kenu ko iya ke ka agi mayuh agi meh debai. Nyadi udah sida mumpung pala nya amat. Pama mayuh pala dia enti digumpul enggau pala anak mit. Kenu ko cherita bisi endar nya debai sida tang meh sida mayuh enggai ngemai pala anak biak, pala anak mit. Nyadi pala orang indu bisi debai laban enti udah rangkai salai nadai nya temu indu enggau laki deh. Nyadi bisi debai kenu ko pama meh bisi dikenang ila. Nyadi nama deh sida iya udah mumpung pala dia rumah lalu ditunu semua sida pan lalu mulai kediri. Nyadi maya ke pulai kenu ko cherita nya sida iya ke bekenang. Munsuh iya ke siko aja ba puting Bengkulu tak enda nemu sapa enda nya. Iya ke dulu ngerumpang kuta tang nya ka siko aja ga dipeda. Nyadi pemulai orang nya tak pulai ngenyit nadai bebai kepala. Pia diko bala sida iya tang nya angka ukai Munsuh kitai, enti munsuh kitai enda patut nya enda ngipa kitai tu pulai. Tumbuh ta nurun mulai kediri nadai temu. Pia deh ko sida iya bejako. Pama enti orang baka nya enggau kitai ngibun menua kitai. Engka ta bisi enda nya dayung enggau kitai mindah kulu kili enggau kitai ngayau mulau. Pia deh ku sida iya bejako. Nyadi ngumba enda ga tudah Achat tu. Kenu ko cherita enda madah kediri. Enda madah kediri iya ke ari ulu ne tadi. Nyadi lubah enda orang baka Achat tu. Laban kenu ko cherita Achat tu enda entu berani madah ke nya iya begulai enggau orang bukai nyerang Makulu ne tadi laban pendiau iya ke lain agi ari sida bukai nya jari iya nya meh ukai nya nyengala ke jai jari nya. Enti disebut nadai meh orang nya pechaya agi nyamai agi diau diri pia deh ko runding tudah Achat tu. Nyadi udah sida ke begumpul kepala semua, sida pan lalu mulai kediri. Uhh nasib pia deh ko bala sida iya dik nemu nitih ke kami ke rumah kitu. Enti dik enda nitih bisi ga nyangkung dek pala deh achat tang ka enda ulih mayuh sigi ulih ga nyangkung ngemai ke dik. Ngai ke nadai dep peda utai dep pegai maya dek ke pulai. Tang tu dek udah datai dek enggai ngemai mayuh. Ka ngemai dua igi aja ku dek. Au dua igi nya ga pama meh ila maya ke bukai. Nambah ke iya ga enda kami tu enggai nyangkung dek deh enti sema utai ke nyadi baka ke sekali tu dek enda ulih enggau niki ngagai rumah munsuh. Pia deh ko bala sida iya bejako enggau Achat. Achat te enda munyi aja. Puh enda ga Achat tu ngelalai kediri nya. Nyadi pulai meh sida iya. Datai da rumah kenu ko cherita sida iya ke bekenang ke besatup enggau munsuh. Nyadi rumah ke dalah sida iya amat panjai ditusi tang bai nasib manah bisi orang nulung sida ngelaban munsuh ba rumah nya lalu ngerumpang kuta sida iya. Enti nadai orang engka ta ka pepedih kami ngerumpang kuta nya. Pia deh ko sida iya becherita. Nyadi rumah bukai pen bekenya meh. Kenu ko. Nyadi pia mega maya ke bisi pengawa tauka begulai maya ke ngasu buru kenu ko ngagai badu sida bekenang ke utai ke nyadi nya. Nyadi leka kitai dulu tu. Diatu kitai Nyau ngenang sida tu ke nyau udah semak maya ke bintu ke gawai. Kenu ko cherita. Nyadi rumah jenging tu taja pan tu rumah baru sida iya tu. Ingat kita tuai rumah lama sida suba chambai iya ke mati ngetan ke rumah. Maya nya, kenu ku cherita, sekali tu maya ke ngirup jalung sida ke begawai nyau ka sampal sida serumah nya. Dulu suba nadai. Chambai nya meh ke pama suba deh. Kenu ku cherita, seliung nya iya ke pama sapit chambai suba tang meh laban seliung ke udah nadai jari sepiak kenu ko nyadi nyau nadai enggau orang minah agi tudah seliung tu. Nyadi maya ke ngirup jalung kenu ko taja pan seliung tu nadai enggau orang minah bisi seliung tu enggau sida iya ngirup jalung. Angka bisi dengah dulu ari tu meh nya. Nyadi kenu ko maya nya sida ke ngirup jalung dia. Tuai rumah Jenging lalu ngajar tudah chat au Radin meh nama chat tu. Igat pia deh ko tuai rumah Jenging nyadi pengawa kitai ke ngirup jalung tu. Tu siti ari pengawa ke enda entu tau ditundi enda entu tau diuji. Enti kitai amat empai bedengah jari empai basah. Pia deh ko tuai rumah jenging. Nyadi jaku ajar tuai rumah jenging ngagai Acap kenu ko cherita iya enda minta dinga orang bukai ajar manah iya tu. Laban Iya enggai ngemalu Achat deh enti dajar ba bala mayuh kira nyu ngemalu iya. Ari nya iya ngajar Achat nya kediri laban sida tu berengkah begawai ka ngirup jalung enggai ke orang bukai ke pengabang datai ke iya. Iya ke kala bedengah enggau magang ngirup jalung. Enti maya nya iya ngerara legi malu Achat. Pia deka kira tuai rumah jenging nya maya ke begawai sebedau sida ngirup jalung iya mupuk madah ngagai Achat enda ngasuh Achat nguji enggau ngirup jalung laban kebuah enda dasuh utai ke diirup orang ba tuak ke ba jalung nya ai nya endang udah disampi orang. Kenu ko cherita enti dek Madah kediri udah bedengah tang dek empai bedengah enggau orang ngirup nya enda gayu dek. Aa nya kebuah tuai rumah jenging tu ngajar achat enda ngasuh enggau ngirup jalung. Nyadi nama deh maya orang ke datai semua raja orang ke kala bedengah deka ngau maya maya ngabang tu. Kenu ku cherita bela berintai duduk iya ke enggau. Ngirup jalung. Nyadi ngelama tu enti tuai rumah chambai nya agi idup iya nya ke dulu datas gi kenu ko cherita enggau ngirup jalung dia. Tang tuai rumah chambai udah nadai seliung pan udah nadai jari sepiak amat enggau ngirup jalung tang sama bela-bela enggau orang dia duduk. Kenu ko cherita nyadi achat. Enda dasuh tuai rumah jenging enggau dia tadi semina ngelila ke sida iya aja. Nyo nama deh lebuh maya sida ke ngirup jalung orang bukai meda achat bala pengabang tu enda enggau ngirup jalung lalu dikepai sida kiya. Debai sida ngirup jalung. Nyadi iya ingat ke jaku ajar tuai rumah jenging enda ngasuh nguji-nguji enggau ngirup jalung. Enda agi iya. Nyadi achat tu tadi bisi endar meh ati iya ka enggau tang iya agi ngelalai kediri enggai ke nya temu orang iya. Iya ke ngerumpang kuta lalu bepantap enggau munsuh Puting Mekulu kumbai orang bula agi iya. Aa nya kebuah iya enda enggau nyadi orang ke ngemai iya nya tadi lalu nanya meda iya enda enggau nama dek enda enggau dah chat dek udah ga bedengah nya dua igi ga pala debai dek pia dek ko orang bukai. Ih enda. Pia deh ko tudah chat ngawa kurang meh kitai. Pia deh ko tudah chat. Nyadi bala sida tuai rumah jenging enda nyebut jaku macam-macam nya pala ke dipumpung dengah orang bukai enda orang dia. Tang bala pengabang iya ke ari rumah bukai kada enda achat nya ngemai pala. Ulih orang nya iya enggai enggau ngirup jalung. Pia deh ko sida iya kenu ke utai sangka-sangka orang nadai jai orang tu enggau achat. Nya utai disangka meda iya enggai enggau ngirup jalung. Kenu ko achat enggai ga madah kediri laban ti madah nya munyi ku nya tadi orang sigi enda pechaya. Tat ke aja enda mih iya. Enggau ngirup jalung. Kenu ko cherita nyadi nama deh rami meh sida iya dia. Orang ke ba rumah nya laban orang ke ari rumah bukai kala ga bisi enggau bedengah. Kenu ko cherita nyadi sida iya bela enggau ngirup jalung. Udah ngirup jalung pengerami malam nya kenu ko cherita tan naka iya meh sida ke kala bedengah nya bebuti betundi enggau orang dia enda malu laban ke amat Kala bedengah. Empai tau kumbai raja berani sida iya laban nadai kala ukai reti sida tu ngulu ke orang ngayau lalu nyadi pematak kayau enda pia nya beraban-raban deh. Kenu ko nya kebuah empai tau kumbai raja berani nyadi leka kitai dulu meh ngenang sida ke bebuti betundi malam nya. Diatu kitai. Nyau ngenang achat iya ke enda enggau orang ngirup jalung. Nyadi kenu ko cherita laban orang ke puah bebuti betundi kira nyeliah kediri meh tudah achat nyadi pia mega indai iya Simah kenu ko cherita pan enda entu. Ngasuh iya kelalu berapat enggau orang ke udah enggau ngirup jalung nya enggai ke orang enda laban enti udah ngirup legi jaku orang nyau kelalu nundi enggai ke dik enda nyamai ati laban nya legi nyau belaya nya kebuah. Indai iya enggau apai iya nya lalu nagang-nagang enda ngasuh kelalu begulai enda. Laban nangi enda siku-siku mulut ke ka mantai ke jaku betundi meh nya ukai ka jai laban jarang orang jai enggau achap tu. Laban achap tu manah ulah deh tang enggai ke utai nya nyadi ari nya apai enggau indai iya nagang iya kelalu rapat begulai enggau orang malam nya. Kenu ko laban bela udah ngirup magang. Nyadi enda meh. Nya. Ya nama deh iya menyuka dini hari. Kenu ko cherita Achat lalu ngali kediri laban mending ke jaku apai indai. Enda entu enggau orang buti. Nyadi Achat ngali kediri orang bukai laban ke ka rindu enda begulai betundi enggau Achat ngiga Achat tang apai enggau indai iya. Madah ka chat angka nya lelak ka gali meh nya. Angka nya bendar enggau beintu-intu ke utai sehari-hari nya. Nadai entu ngetu chat tu. Laban iya ke rajin iya ke sebedau nyadi gawai nya iya anang sigi betulung ke orang kin kitu. Pia deh ko indai iya simbah bejako enggau orang ke ngiga tudah chat nya. Amat mereti ga chat tu. Enda dasuh indai iya betundi enggau orang endar enda. Nyo nama deh kenu ko cherita maya achat ke ngali kediri dibilik dia achat tu tadi lalu bemimpi baru betemu enggau apai migul nya baru. Eeh achat nadai ngawa sekali tu achat kapa enda sida iya aja ngirup jalung kapa enda sida iya aja. Temu orang berita. Sigi bekenya iya chat. Anang guai tak ngayan-ngayan kediri. Nemu sida iya ila deh. Sekali da kita mindah ila. Enda sida iya ngelaung ke dek deh chat. Dia anu dek mantai kediri ila chat. Taja pa sida udah nemu Dik tu bisi nyulut-nyulut ari bala ke bukai. Tang sida iya empai nyengala meda dik belaban enggau munsuh enggau leka mata sida iya empu. Nya kebuah sida diatu agi ngelaung ke dik tang anang irau da chat. Udah tu ila maya mindah sekali da ah nya baru sida meda dik. Pia deh ko Apai Migul enda ibuh medi enggau ngirup jalung sekali tu. Ngelak sida, sida ke ngumpul utai ke dengah dik nya. Pia deh ko Apai Migul nya nyadi terani Achat tadi mimpi tu tadi deh. Pia deh ko Achat. Achat nya meh orang sigi nelap. Sigi manah. Bekeni ko jaku orang sema jaku nadai mih nya jai enggau orang. Peda enda rasuh enggau ngirup jalung. Nemu diri empu ke bedengah iya ke bendar enda meh. Nya uji enti kitai nibuh kita kada aku kada enda madah kediri enti baka achat tu tang achat tu enda. Nyadi udah ambih gawai kenu ko cherita pulai magang meh bala pengabang orang rumah Giling kenu ko orang ke rumah sida Damu pulai magang. Nyadi maya ke ngayau tu nadai rumah Damu tu suba enggau sida iya. Nadai pun tu nemu utai nama-nama. Nyadi nya sida ke bekenang sinu ke meda achat. Engka orang ke ba rumah sida jenging nya iya ke bujang rebak achat nya tak enggau ngirup jalung magang. Tang kasih meda achat nadai enggau orang ngirup jalung peda kita nyu tengah malam aja iya pansut nangi kediri meh nya orang ke mereti. Enda lisa-lisa, enda luba-luba enggau orang. Ngasai kediri, nemu diri enda patut deh. Uji enti nembiak bukai. Pama iya ditagang orang baka nya, kadang ne nya kelubah agi, kadang ne ringat deh. Malu deh. Pia deh ku sida tang achat tu enda, tang diau diri aja. Nyu sinu ga meda iya. Meda te nadai pansut, degiga bai buti apai enggau indai ga enda ngasuh pansut. Pia ku sida iya nyadi kenang orang ba ari rumah damu kenu ku cherita baka nya. Nyadi pia mega bala sida ke ba rumah jenging nya empu nyau sinu meh ngenang achat nya laban kena enggau ngirup jalung kasih tudah iya. Nyadi ka ngemai iya enggau ngirup jalung enggai ke. Utai ke manah ga utai ke enda manah ga datai ba iya laban ai jalung tu ukai tak irup kitai baka nya aja. Utai nya udah disampi ke magang laban iya ke nadai basah jari enggai ke iya bulih penusah pia ku sida iya. Nyadi udah bisi nyau setaun udah nya. Kenu ku cherita, Achat nyu majak tuai agi runding iya. Nyadi sida iya ngumbai Achat nya malu ke pengawa iya kena enggau ngirup jalung tang kenu ku cherita udah pulai pengabang nya endang baka ke ngelama tu ulah Achat endang semampai manah enggau orang. Kereja pan iya enda entu ngelak ke orang maya kereja ke begulai, kereja ke beserumpu, kereja ke bala mayuh. Kenu ko tak ngereja baka ke ngelama tu meh. Iya pa nyau udah tuai agi runding, nyau udah bujang naka pemanah tudah achat tu semina penanggul ba jari iya nya aja. Kenu ko ingat kita jako apai Migul suba enggau iya laban tudah iya ke bisi chelum jari butil-butil ke mayuh ba lengan sepiak kanan. Mayuh nya butil ba lengan de nya mayuh nya meh pala dengah dela achat. Pia deh ko jako apai Migul nya bejako enggau iya suba. Nah nyadi deh meda pemanjai rumah iya ke delaban seduai apai Migul dulu nya mayuh diri udah empai kare nya. Kenu ko dulu ga nya bisi meh achat nya bulih empai meh nya agi nya. Agi empai chukup butir ba lengan ne nya mayuh tang kati ko orang bukai nya angka enda pechaya ku utai nya dengah achat sida iya enda ngemai achat ngirup jalung. Pelaba aku meh laban tuai rumah jenging tu amat sayau ka achat ne nya kebuah ita enggai ngasuh-ngasuh. Iya nya enggau sengapa. Nyadi kira nyau betaun udah nya kenu ko cherita Achat nya udah tuai runding sekali tu bala sida tuai rumah jenging ka ngaga kayau besai kenu ko nya. Nyadi sida ke ngaga kayau besai tu lalu baum sida serumah dulu udah. Sida serumah iya setuju kenu ko cherita dia baru sida iya ka bepadah ngagai rumah Giling. Enggau Rumah Damu. Laban dulu suba Rumah Damu enda enggau ketegal bini tuai Rumah Damu nya ke sakit. Kenu ko cherita lumpuh lalu tuai Rumah Damu enggai ninggal ke iya. Nya kebuah nya enda enggau dulu suba. Tang sekali tu udah aum sida serumah nya nyadi sida iya lalu ngira pegila ngasuh bala sida serumah nya nurun bepadah ngagai Rumah Giling enggau Rumah Damu. Ha. Nyo nama deh tinduk malam nya kenu ko cherita. Laban hari siti ka nurun padah aum udah chukup temuku tali udah digaga dia meh sida tinduk magang. Nyadi malam nya Achat nya tadi deh bisi betemu enggau Apai Migol baru dalam mimpi. Nyadi Achat dek bepadah ngagai Rumah Damu. Ngemai tuai Rumah Damu nya enggau kita ngayau sekali tu. Awak kia ampit meda penegal enggau pengering dek. Enti dek tusi orang aja enda pechaya sida ila. Tang sigi ka liat ka kih-kih mimit tuai Rumah Damu debai laban bini iya nya iya ke sakit lumpuh suba lalu empai ulih angkat. Iya sigi enggai ninggal ke nya tang taja baka nya anang irau dek. Enti dek bisi meda entemu ba tengah laman sida iya nya unsut dek enggau nya penyakit bini tuai Rumah Damu nya gerai regas iya. Ka tuai Rumah Damu nya debai enggau kita ngayau ila. Pia deh ko Apai Migul bejako enggau Achat nya dalam mimpi. Nyadi kenu ko cherita dani pagi siti dia meh sida iya ke ka nurun bepadah nya tadi lalu angkat magang. Nyadi Achat lalu madah kediri ka enggau orang bepadah ngagai Rumah Damu kin. Kenu ko nyadi kira nadai pengarap sida iya enti madah ngagai Rumah Damu laban nemu bini tuai Rumah Damu nya agi empai gerai. Nyadi enti bepadah sigi enda enggau tang menggai nyadi ngelaung, enggai nyadi ngelaung ke sida nya. Engka sida ka enggau laban tu ka ngaga kayau besai. Ari nya nebai magang kenu ko cherita. Nyo nama deh nurun meh sida ai padah nyu bagi tubuh. Kenu ko cherita maya nya bala enggau achat nya bepadah ngagai tuai rumah damu nya iya ke endang sigi kaling iya meh nya. Nyadi pia mega Minggang sida tiga iya. Nyadi jumput enggau sentu kenu ko cherita. Dasuh sida bepadah ngagai Rumah Giling. Nyadi nurun meh sida iya. Nyadi maya nya Minggang bala enggau Achat niki ngagai tuai Rumah Damu. Nyadi kenu ko cherita tuai Rumah Damu tu endang udah bisi jaku enggau sida serumah dia enti Bala kita bukai ka enggau orang mindah sema bisi orang ngemai dudi hari pegila lusa nadai aku ensayau ke laban enggai nyadi nagang ga nya pengawa ke manah ga nya ngambi ke rumah kitai taja pa aku tu enda dapat enggau enda ulih enggau kita. Bisi ga rita rumah kitai tu angkat laban kita udah manah meh nya. Nyadi aku enggai nyadi ninggal ke bini aku sega agi iya nya empai nyengala ke gerai amat enda ulih angkat enggai nyadi ngintu diri. Ka penda aku tinggal meh nyaga iya. Pia deh ko jaku tuai rumah damu enggau bala sida serumah iya. Ngelama tu, kenu ko enda ai nagang bala sida jiram, sida budul, sida kunchau nya enggau bala ke bukai meh sida kelanang, sida sigi, sida ugai kenu ko enti ka enggau orang ngayau. Nadai sayau iya. Iya aja enda. Nyadi sida serumah suba terubah iya sakit enggai takut ke bisi munsuh datai nadai lah tan ke Tuai rumah damu aja nyadi ditu laban nya nyu udah lama. Angka ga sida iya ka. Kenu ko cherita. Nya. Nyadi leka kitai. Utai ke disebut Tuai Rumah Damu ngagai bala nembiak iya. Diatu kitai nyau ngenang Achat bala enggau Minggang iya ke bepadah ngagai Rumah Damu kiya. Nyadi datai ba Rumah Damu sida tiga nya lalu nyapa nanya ke rumah sida nya jadi tauka enda. Nyadi. Orang ke ba rumah lalu nyaut, Jadi, sapa kita niki meh? Pia deh ko orang ke derumah. Nyadi, sida tiga lalu niki. Sekali, maya ke niki kenu ko cherita, orang ditu endang ngelala enda achat. Orang bukai dikelala meh. Kenu ko. Nyadi maya niki nya, dia sida iya meda achat, minggang enggau bala. Nyadi debai ngagai duduk ngagai ruai tuai rumah kenu ko. Nyadi orang da rumah lalu nanya pejalai sida iya ih pia deh ko minggang nadai pejalai bukai tu kami serumah nya udah baum ka debai. Aya, tuai rumah Jenging nya mindah. Nyadi iya ngasuh kami tiga tu bepadah kitu angka kita ke bisi ati ka enggau. Pia deh ko Minggang bejaku ke sida tiga iya. Nyadi tuai rumah Damu lalu bejaku munyi ko utai ke disebut aku ngelama tu mangat. Igat unggal pia deh ku iya madah ke sida serumah nya. Nya orang ka ngemai kita mindah. Nyadi pangai ba kita empu aku enda nagang munyi ku aku ngelama tu. Enti kita ka enggau aku aja meh enda ulih enggau laban bini aku nya enda untu ulih ngintu diri. Ngai nyadi ga aku ninggal ke iya nyu enda nyamai ga. Pia deh ko Tuai Rumah Damu. Nyadi ninga Tuai Rumah Damu nyebut munyi nya, dia Achat lalu bejako, Nai aya, nama penyakit ibo ke enda ngasuh enda ulih bejalai? Pia deh ko Achat bejak nanya tuai rumah Damu. Ih. Achat lama nya udah deh. Dulu suba kebuah kami kena enggau ngayau. Nya meh. Nadai orang ngintu ibo deh nya. Enda nyamai ke ngelak ke orang bukai. Sema bisi orang ngintu iya pan enggai menyadi ditinggal, enggai ke. Munsuh kini bisi ngalahka rumah, angus kini rumah iya enda dapat angkat. Enti ngintu pemakai ulih meh orang sepiak kanan sepiak kiba kitai meri makai. Tang enti bisi munsuh rumah angus nadai orang ulih ngidup ke iya naban ke iya nyau ngidup nyawa diri. Nya kebuah aku enda ulih enggau laban iya ke enda ulih bejalai. Pia deh ko. Tuai Rumah Damu bejaku enggau Achat tadi kenu ko cherita. Nyadi Achat lalu bejaku baru ai kati enti ibu nya tak regas baka selama ulih deh enggau aya. Ooh enti iya tak regas ulih ngintu diri nadai nanggul utai baka nya igat Achat. Pia deh ko. Tuai rumah Damu nyaut tudah Achat nya tadi. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita Achat lalu bejaku baru. Iya bisi entemu ba tengah laman kita dia aya. Pia deh ko Achat. Achat sigi nemu nya bisi laban udah mimpi iya. Tai iya enggai enda nanya. Kapa deh nya Igat, kapa deh nya Achat. Pia deh ku sida iya. Orang bukai bela merening ngagai Achat kia magang. Pia meh Minggang enggau bala sama meh. Kenu ku cherita ninga Achat tak nanya ke entemu. Pama Achat tu. Nyu nyadi beliau. Pia deh ku ati sida iya. Sapa Achat tu. Berasai kitai. Iya tuai rumah damu enti tundi iya baka nya. Ringat tuai rumah damu nya tadi. Pia deka ati orang bukai ka sida serumah dia meh bala sida jiram sida budul kenu ko cherita. Nyadi. Nama kebuah nadai temu tengah laman dia. Pia deh ko Tuai Rumah Damu nyadi meda baka nya Achat lalu angkat nurun ke tanah ngagai utai ke Entemu ke ba tengah laman sida tuai rumah damu. Nyadi kenu ko cherita tan nurun nya ke tanah kin techabut entemu amat bisi munyi utai ko dalam mimpi iya nya. Nyadi iya lalu niki ke rumah. Kenu ko cherita iya lalu minta lunga nemu utai ke lunga kita uhh nyadi mayuh orang nyebut. Pisau-pisau ke orang maya hari tu ukai baka nya iya pisau ke kitai tu utai ke duku ke mit nya tang nya ukai jaku kitai lunga iya. Lunga tu bisi baul ulu ngelentik ulu lunga nya kenu ko nyadi minta nya tudah achat tadi. Sida lalu ngambi ke achat nya bela merening ngagai achat magang. Nyadi achat tu lalu mansang ngagai bini tuai rumah damu ke. Lumpuh nya tadi kenu ko nya mata sida ke merening achat. Achat lalu ngerih entemu nya tadi. Nyadi kenu ko achat baru ka ngunsut entemu nya ngagai bini tuai rumah damu. Mata orang tan numpu ngagai iya kiya magang. Kira kumbai sida iya ngemeli bini tuai rumah damu kini mata orang ke merening kiya tang. Achat majak ngerih entemu nya tadi. Kenu ko. Nyadi iya baru ka ngunsut ngagai bini tuai rumah damu. Nyadi jam kitai madah ka aku umbas ngetu ditu deh. Awak ke pegila meh iya ngunsut ke nya. Keni ke enda gerai enda bini tuai rumah damu nya diunsut enggau nya. Nyadi nya didinga kitai ba tusun ke ka datai. Nyadi sekali tu leka ke aku ditu au. Nyadi aku arap kita teperindang ngena cherita ke dikenatai ke nengah channel aku tu, tu kedua iti pagi tu. Nyadi enti agi bisi peluang engka ulih ga ngenatai ke baru tauka ba panggau pengingat legi. Tang enti nadai peluang laban malam bisi pengawa menyuka aku arap ke pegila. Endur kitai betemu baru. Nyadi leka ke ditu sekali tu, arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.